vet hva dere mener. Jeg vet av ødlere at jeg heter Helga og gjør alt fanke de ekor. Nei. Nei. Ok, jeg vet da at jeg heter Helga og jeg er fabulous. Og jeg er å sko efter av meg med dette. Sem þeir eru að gera er auðvitað að vera fabulous ef að vilja vera astronaut í ykkurinn. Það það sem þeir eru að gera. En þeir þurfum að mæta í fallistu fötum í heiminum í skólan. Alveg eins og Elavis Mifus. Þeir eru að og sér á maður líka að tala svona hæ, Steffa, ef við bara tjóla svona í dag og að því að við erum að stofa í strákunum og þá verða þeir að svona okkur skilja hvað ég meina. Ok,